Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kĩthĩĩtwe kya kwaĩla. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tũmanyĩthye maũvoo kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. No tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Kethĩwa wĩ na mawoni ĩũlũ wa maũvoo maitũ, tũnengeleelye ũtũmani waku mũkuvĩ kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla maũtũmani maku tũendeeete na maũvoo maitũ. Eka twambe ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala kumbũla nĩmekĩĩte Kalonzo Musyoka mũteo wa kũlika UDA. Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai kũtũla mũtĩ amwe ma makivũ nũndũ wa kwosa ĩvaki kwĩtĩkĩlya aĩthi ma ngamĩle kĩsionĩ kĩu. Seneta wa Kitui Enock Kĩio Wambua kũkũlya silikalĩ ya Kitui ĩvingũe sivitalĩ mũnini wa Mũsovo ũla wĩ Mwingĩ ya Katĩ. Na aĩmi isionĩ sya Ũkamba kũthuthw'a mambĩĩsye nĩma ĩte ya kũtũmĩa ndawa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kyama kya UDA kĩweta kana o mĩtũkĩ mena mũĩkĩĩo mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũkũthũkũmana na kyama kĩĩ kya UDA kwĩanana na matambya ala mosete. Mũandĩki mũnene wa UDA Cleophas Malala eweta kana ĩtambya ya mbee ya kũthima ũtonyekanu wa Wiper kũkwatĩanĩa na UDA yĩnaĩ kwĩsĩla kũmatũma ayumbe ma UDA na Kenya Kwanza Meru mathũkũme kwa vakuvĩ na ala ma Wiper Ũkambanĩ, kĩndũ kĩla kĩendee kwĩanĩĩa kavola kwa kavola. Benjamin Mwaka ena livoti ĩĩ. Ngwatanĩo ya ayumbe ma Meru na Akamba ĩthĩĩtwe kĩthiminĩ kwa vakuvĩ myei ĩlĩ oyu, na kyumwanĩ kĩu ũtongoi wa syama sya ayumbe aa kuma ngalĩko syelĩ nĩwĩyumĩlilye kũnengana mũũngamo wasyo ĩũlũ wa kĩla kĩthĩwa kĩendee. Ĩvindanĩ ya kũvithwa ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩĩ, ũtongoi wa ayumbe ma Wiper wawetaa kĩeleelo kĩnene kya kũete Ameru vamwe na Akamba nĩ kũthanthangya ngwatanĩo ya kĩmaendeeo na ũteti ya malembeta aa elĩ. Kya mbee nĩ wendo. Kĩla waĩle ũsoma, atumĩa asu twĩanĩte ĩmwe maumĩte regioninĩ twĩla twĩtaa larger Eastern region, na twaisye o tũnyw'e chai na tũitembea ĩmwe, na tũimanya ũndũ mathĩna ala me kwoo na ala me kwaitũ, ũndũ tũũmatatũaa vaa mbungenĩ. Na no nasyo, kĩla ngũtiaa kyo nĩ ndeto ya Kĩsũngũ, "We'll work together. We'll work together. Watch this space." Na yu kyumwanĩ kĩĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũthingĩlĩĩle o mĩtũkĩ eĩthĩwa aithokya mũsyĩ nguthu ya ayumbe aa ma UDA kuma Meru, aiweta kĩeleelo kyoo kya ngwatanĩo na Wiper nĩ kya wendi mũseo. You know, to go to Mwingi town from Tseikuru, right, is farther than Tseikuru Meru town. What does that tell you? And I went to school in Meru. My father's second home is in Meru. I speak broken Kimeru. Sometimes it can be perfected. What does that tell you? So these are my neighbors, these are my brothers and sisters. So if we can get together, no wonder there's a big movement of leaders from Meru actually joining this party. Ateo kwĩanana na mũandĩki mũnene wa kyama kĩla kĩ ũsumbĩnĩ oyu kya UDA, Cleophas Malala, nĩwathingĩlĩla ũneenany'a wa ayumbe moo ma UDA kuma Meru na ala ma Wiper kuma Ũkamba nĩ kĩndũ kĩthokye, nĩkwĩthĩwa mũthyanĩ wĩthĩwa na ũunĩko mũnene kĩeleelonĩ kya kũmũthengeesya vakuvĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka kambinĩ ya UDA mbee wa kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ. Wale wabunge ambao wamekuwa wakikutana na wale wabunge wa Wiper, sisi tuna encourage wabunge wetu waweze ongea na wabunge wa vyama vingine, na ni sisi tumewatuma kule Wiper waende watuletee hawa watu wa Wiper. So very soon you'll see Kalonzo Musyoka joining the UDA party. Kalonzo kwa mavinda kauta nũtangaasĩte wendi wake wa kũete mbaĩ ya Mũmeru vakuvĩ na mbaĩ ya Mũkamba, na mũno mũno ũtetinĩ wa mesa nene, o na kũvikĩa mavinda maingĩ kwĩvĩta we ta ũmwe wa Ameru, Atharaka kana Aembu, nongi kũmantha kũkwatwa kw'oko nĩ mbaĩ ii atũi savalĩnĩ yake ya ũsumbĩ. Ni lazima tuamue kwanza, adui wa kwanza Kenya ni ukabila. Kama sio kabila, Kalonzo saa hii angekuwa amekuwa president. Lakini watu wanasema, "Wewe unaleta nini? Ati ni Wakamba wangapi?" Mimi sio Mkamba. Ukiniangalia, mimi nakaa kama Mkamba? Mimi kwanza ni Mumeru, Mutharaka. Unanielewa? Kwa hivyo lazima uangalie uongozi na sio kabila la mtu. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwamyenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Gavana Julius Makau Wamalombe aĩkĩĩthya sivitalĩ mũnini wa Mũsovo ũla wĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ nĩwambĩĩsya kũthũkũma nĩ kana kũtethya ene nthĩ kwĩsĩla kũete ndakĩtalĩ, kwĩkĩa ndawa na kwĩkĩa wiio sivitalĩnĩ ũsu. Ũũ nĩ ĩtina wa sivitalĩ ũũ kwakwa nĩ mũyumbe wa tene wa Mwingĩ ya Ĩtheo David Musila mwakanĩ wa 2010, vala mbikĩa yu sivitalĩ ũũ ũtaatethya mwene nthĩ, vala malasimĩkaa kũtambũka mwendo wa mbee wa kĩlomita 15 kũkwata ũiiti. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ekali ma kĩsio kya Mũsovo kĩla kĩ wodinĩ ya Nguni nĩ Mwingĩ ya Katĩ nĩmethĩĩtwe na waũni wa ũiiti wa vakuvĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 14 yu, na vala ekali aa methĩĩtwe motambũka mĩendo mĩasa no kenda kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnini wa Ũkasĩ, ũla wĩ kĩlomita mbee wa 15. Tumekuja kuangalia maneno ya hospitali dispensary ambayo ilijengwa hapa mwaka wa 2010 na mpaka wa leo haijakuwa equipped na haina personnel. So imekuwa ni mahali tu ya wanyama kulala, imekuwa ni mahali ambapo imekuwa ni kama imewachwa, hakuna kitu kinafanyika hapo. Siku ya leo nimetembea na ofisi yangu ya oversight, hasa kuangalia the state of the infrastructure. Tukakuta, kwa kuona kwetu, the infrastructure is still sound, iko sawa. Ile ambayo imefanyika ni kwa sababu ya kuachiliwa, milango ingine imeanguka. Kwĩanana na ene nthĩ aa yu nĩ kana sivitalĩ ũũ wakiwe mwaka wa 2010 ungu wa ũtongoi wa ũla waĩ mũyumbe wa Mwingĩ South, David Musila. Ĩtina wa myaka ĩĩ, o vamwe na silikalĩ sya mũtiũko kwambĩĩswa mwakanĩ wa 2013, ekali aa mayaatetheka sivitalĩnĩ ũũ, na vala amwe aitũ meũweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũtambũka kũkwata ũtethyo, na mũno ĩvindanĩ ya ũtetheka. Kulingana na hospitali yetu ya Mũsovo, hapo mbeleni awali tulipewa pesa na Mheshimiwa Musila, na akatujengea hospitali mzuri, dispensary mzuri, tukiwa na matumaini ya kwamba ikimalizika, sisi tutafaidika watu wa Mũsovo na Ũkasĩ jumla kwa ajili ya matibabu na mashida ingine. Lakini tangu ya tupewe pesa na tukaijenga kuanzia 2010 mpaka ikamalizika 2010, hatujawahi kuona chochote kinaweza kutusaidia, sababu mahali ilisimamia mpaka sasa ndio iko, hata imeanza kuharibika, na hata mambao imekuliwa na mchwa, na hata mabati imeanza kuenda na upepo kwa sababu haina ulinzi na hakuna chochote kinaendelea. Ndambũkanĩ syake kĩsionĩ kĩĩ na ila wambĩĩsya sivitalĩnĩ ũũ sya ũthũima miradi ĩla yakwamie Wenda Stalled Project, Seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩĩo wa Wambua nĩwamyenda silikalĩ ya kaunti ĩĩ kwĩyĩĩa sivitalĩ ũũ kũete ndawa na ndakĩtalĩ no kenda mwene nthĩ eke ũtambũka mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti. Yetu si kuchapana ama kupigana na mtu yeyote. Yetu ni kukumbusha wale ambao wako katika mamlaka leo ya kwamba kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi mojawapo ni hii ya hii dispensary ya Mũsovo. Hawa watu wanatembea, wengine wanasema karibu hata kilomita 20 kwenda kutafuta matibabu mahali ingine, na huko wanaenda pia wanasema hakuna madawa. Kwa hivyo nataka hii hospitali ya Mũsovo, kitu ya kwanza, infrastructure ifanywe repair. Kitu ya pili, waweke madawa na wapost personnel, alafu wafence hiyo facility. Kĩĩo nũkũweta ta kĩeva kĩnene ene nzĩ kwĩthĩwa moothĩnĩka nĩ ũiiti na mũno ĩvinda yĩĩ kwĩ serikali sya mĩtiũko. Seneta ũũ na ũla yĩngĩ nĩwe mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Seneti nĩwaweta kana ndambũka ii ti sya kĩũteti ĩndĩ nĩ kĩthitonĩ kya mwene nzĩ kũkwata haki yake vala wathana kũmatetea ene nzĩ. Sisi tumekuja kufanya kazi ambao tumeajiriwa kufanya, kazi ya kufanya oversight. Hatujakuja kutafuta vita na mtu yeyote, lakini sio kusema tunaogopa vita. Kama mtu anataka vita ni sawa, lakini sisi hatutaki vita. Sisi tunataka kazi ifanywe. Tunataka wale watu ambao wanafanyiwa kazi wenyewe wao waseme kweli tumefanyiwa kazi mzuri. Hiyo tu ndo tunafanya sisi, hatuna maneno mengi. Nĩ kĩĩo kya ene nzĩ ma kĩsio kya Mũsovo ĩla ĩ wodinĩ ya Nguni nĩ Mwingĩ ya Katĩ kwĩ serikali ya kaunti ĩĩ ĩvikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũũ wa Mũsovo nĩwavikie kũseũvw'a na kũetwe ndakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na kũetwe ndawa no kenda mwene nzĩ wa kĩsio kĩĩ avikie na kũtetheka. Ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Mũsovo, Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ nĩkwatĩ kana kĩĩo kyu kya ene nthĩ ma kĩsio kĩu kya Mũsovo nĩkĩw'ĩkaa na maiseũvĩw'a sivitalĩ ũsu. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana mũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua, Nimrod Mbai, nĩwatũla mũtĩ amwe ma makivũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩu kwa kwosa ĩvaki kuma kwĩ aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali ala mena ndĩthya ya ngamĩle nĩ kana kũmathũkĩa aĩthi asu kũendeea na kũnyamasya ene nthĩ. Mbai aineena na ene nthĩ vamwe na atongoi mĩvĩanĩ ya ũseseei kuma Kitui kĩu kya umĩlonĩ wa sua maovisinĩ ma CDF nĩwaweta kana ĩtina wa syĩko sya ũaani kũtwaĩĩw'a isionĩ isu nĩwĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ũkunĩkĩli atetheanĩsye na maovisaa ma isalũ na kũkwata amwe ma makivũ maitwaĩĩsya ũneenany'a na aĩthi ma ngamĩle, kĩndũ kĩla waweta ndeĩsa kũleela kũkitana nakyo, tondũ mwandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Unaweza shika usomeshe mtoto. Mũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwatũla mũtĩ makivũ amwe kwa kwosa ĩvaki kuma kwĩ aĩthi ma ngamĩle kĩlĩonĩ mbunge kĩu na kũmanenga lĩngĩ ya kũendeea na kũnyamasya ene nthĩ isionĩ isu. Mbai aineena na ene nthĩ vamwe na ũtongoi wa ũseseei Kitui East, ũmbano ũla watwaĩwe maovisinĩ ma CDF Kitui East, vala Mbai waweta kana ethĩĩtwe aitwaĩĩsya ũkunĩkĩli na maovisa ma DCI ĩla kwatwaĩĩsw'e syĩko sya ũaani kĩsionĩ kĩu na kũkwata amwe ma makivũ kwĩthĩwa meitwaĩĩsya ũneenany'a na aĩthi asu ma ngamĩle. Sisi tuongee na chiefs wale wako huko. Kuna watu wanakula pesa. Unajua hii Wasomali wanakuja na pesa mingi. Na pesa is very tempting. Juzi Kinani watu wetu wawili waliuawa. The last incidents. Na tukaenda pale. Na unajua DCI inaanza hapa mpaka Nairobi. Tuko na DCI yetu hapa na tuko na DCI Nairobi. Si ndio? Chief akifanya ukora yake, I don't have to, si lazima niongee na hii DCI yako hapa. Si mimi naongea na DCI Nairobi. Sasa, yaani Mungu wa serikali, kwani nikienda kwa DCI Nairobi, niseme huyu chief wa Endau anashirikiana na Wasomali wameua watu jana, niangaliliwe movement zake, simu zake ziangaliwe. Sio huyu, ni yule ako Nairobi. Na nikuje niseme chief wa Endau, watu wetu wawili wameuawa na wewe ulishirikiana na hao watu. Na niko na evidence. Lakini ũndũ ĩmwe mtu wa mwaitũ. Tanithia no taku. Mbai nĩwamwenda maovisa ma ũseseei kũkwata na kũkitana thĩna wa ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩu, aimenda makivũ kwĩanĩwa nĩ mũsaala ũla meũkwata kuma kwĩ silikalĩ, ĩndĩ ti kĩla waweta ta kũthoosya mathayũ ma ene nthĩ na silingi 3,000. Lanzi, kana kamwana kao kamboya, kena thĩ vaya na mavuti, koawa, kana tende, na tũũsisya twĩthĩa chivu, ĩoonĩ, nĩwaneenete na mũsumalĩ ũkwĩtwa Network. Na twaĩte police post ya Kinanie na DC. Na twaneena na andũ. Na neena na andũ mambĩa chivu ũnenoke. Lakini anzĩ wana vindi tene tene mwĩtu wa mwaitũ. Na twĩthĩle ndau tũvinga ovisi. Ambe kwĩkalanga ntha. Ndio yana hivi. Nũndũ wenda ndivindie ũwe mbesa sya Somali makuwa andũ atawe. Na nye nguyo kwa makuu no nĩ kuwa we. Ngatia maisha. Na ngatia inya ũthĩna. Na kuũthio 3,000. Tabia. Mũyumbe ũũ nĩwaweta kana ndeelelya mũũngamo wake wa kũkuthwa aĩthi ma ngamĩle Kitui East, vala waweta kana nũkwĩkĩĩthya isese sya volisi kĩlĩonĩ mbunge kĩu na ila inaku mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River nĩsyĩthĩawa na maovisaa ma kwĩana. Ayongela kũweta nũkwĩkĩĩthya maovisaa asu nĩmethĩwa na ngalĩ sya ũtwaĩĩsya ũseseei. Kwa Lanzi nĩ kana ka mũndũ nyake wĩkwatĩtye kamũsũvĩe maishanĩ make na kakuwa wa mana. Na ĩ mũndũ ũla ũkũwaie, ngwĩw'a tĩkalani. Na ti ndũũ wa kambe, ũwaĩte twingĩ. Kwanza tuo tũwaie twĩlĩ. Kana atende? Na chifu neneenete nake. Na ngũkũlya chifu. Ngũa no ngũlw'e kũlyo. Nyie ninyie nalũkũlw'a makũlyo kana chifu. Mũwaie wa lasi nũkwatie ũkwĩthombeta. Yaani ala mũwaie wa lasi, mũndũ ũwanĩte, no ngũvingie ovisi wa chifu. Wola alete kwa makũlyo makũlyo no. Asa kwĩw'e ndalũngĩtye Asumalĩ. Yu lũngya Asumalĩ kenda nthakũe. Nĩlũngya Asumalĩ nĩkwĩthĩa mathĩna sya andũ maitũ. Na ĩsu yĩ agenda yakwa number one katika manifesto yakwa. Na ũsu nĩwe nzũkũmĩte ngumalya. Na nĩtĩkumalya. Tweteele matĩ mathee. Wĩthĩe nĩ tene nthĩ. Twĩna timu nzeo. Kũla kw'onthe maana ala manalikĩlaa monthe, tũnatalĩtye vandũ vetawa Koi. No twĩna nengwe police post. Nĩtũũtwaa. Nĩtũnavinie kwaka asikalĩ malike. Wĩthĩe vai vandũ methũa mavw'ana tũthũni twĩ ndalanĩ. Kĩla andũ maitũ vonthe vandũ ve sukulu ya primary ĩvakanĩte na kĩtheka kĩĩa, suo ĩna police post. Police post nyanya, twavingũa na twaka syonthe. Eka na kelele wota yu, asikalĩ ma serikali akie police post gazetted ĩna asikalĩ. Wĩthĩa no andũ matitimũa mena vandũ vothi. Kana tene? Na nĩngũmanthana namo transport syoo. Makwone ndo manthana na transport. Bwana DCC, tuliongea juzi, najua magari ya serikali iko na shida ya security. Lakini nimejitolea, kila police post tutafutie gari, hata kama ni Probox. We buy for them, we hand over to you, ikuwe ni ya serikali, Nimrod nitatafuta pesa, tuwapatie. Kĩla police post nĩmĩoya Probox. Na mbesa syakwa. Kana atende? Ngalĩ ya serikali ĩkwĩsa kũka, wĩthe ĩ muma mena kyaũ, mena ngalĩ ĩkalaa va. O na wĩ o vo, mũyumbe ũũ nĩwanengane mavalũa ma kusũĩsya mĩvothi ya bursary ungu wa kĩnandũ kya CDF Kitui East, vala ene nthĩ makwĩthĩwa mayendeka kusũĩsya no kana amanyĩw'a matetheke na mĩvothi ĩsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui East vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Aĩmi isionĩ sya Ũkamba nĩmendeka matwaĩĩsye ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa na wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ũla wĩsĩkanĩe ta organic farming. Wĩtano nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩmwe ya aĩmi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Kenya National Farmers Federation kana KENAF, Sospeter Kanyingi, ũla waneena ĩvindanĩ ĩla kana ngwatanĩo ĩno yatwaĩĩsya kĩkalo na aĩmi kũmavundĩsya ĩũlũ wa kũseũvya vũũ kwa nzĩa ite sya kũtũmĩa ndawa vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwene kĩvĩla ũũ wa ngwatanĩo ya aĩmi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Kenya Farmers Federation, KENAF, nĩwakũlya aĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba matũmĩe ũĩmi ũte wa ũtũmĩa chemical kana organic farming nĩ kana kwĩvathana na mũisyo ũla ũtonya kũkana na fertilizer wa chemical. Kĩndũ kya mbee, ũĩmi wa organic, mbee nĩ kũsũvĩa mũthanga witũ ũla wathũkiw'e nĩ ndawa ĩno, nĩ organic, nĩ twasye nĩ fertilizer ĩno ya chemical. Mĩũnda itũ nĩyathũkie, mũthanga itũ nĩyathũkie. Na yu organic ĩno ĩendaa kũrenew mũthanga ũũ witũ wĩthĩe mũthanga nĩwasyoka ũla watwaa kwĩ tene. Kĩla kĩngĩ nĩ ngũthuthya Machakos County Government kwenda through means of agriculture, ũla nĩ mũndũ wĩ kĩthito kingĩ mũno vyũ kwenda aĩmi maĩme na nzĩa ĩla yaĩlĩte, na director wa agriculture, ĩla tũkwata na ngwatanĩo ĩsu, ma support aĩmi na makwatania ngwatanĩo na aĩmi, Masakũ ĩbadilika ĩtw'ĩke nthĩ ya kumasya lĩu ũtonya kũĩthya Nairobi, ana Konza City ĩla yũkĩte, wĩthĩe kũu kũikĩthwa na thĩna ĩngĩ wa lĩu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Ken Auma wa kuma ngwatanĩonĩ ya Youth Forum for Networking, ũla nake waelesya kana aĩmi aa nĩmeetha makwata maũvundĩsyo ma ũsũvĩo ũũ wa kĩw'ũ ũmũnthĩ, o ndaendeea nake kũthuthya aĩmi matũmĩe nzĩa ithi sya ũĩmi. Hivi leo tuko katika kaunti ya Machakos tukidhaminiwa na LifeWorks Global kutoka UK kufundisha wakulima jinsi ya kutengeneza organic fertilizer na vifaa walivyo navyo shambani, kwa mfano vile maziwa, samaki, mchele na hata vile vile nyasi. Na vile tumefanya katika kaunti ya Machakos, ndivyo pia tutafanya katika kaunti zinginezo katika nchi ya Kenya. Na tunaanza hapa na tutasonga katika kila kaunti, kila sub-county, hata kila ward. Ndiposa kila mkulima aweze kujitengenezea mbolea ambayo ni organic, inafurahisha vyakula, ifika kwenye meza, nawe pia utakuwa na furaha. Ũũ nĩ ũmwe wa aĩmi ala makwata masomo ma mĩthenya ĩlĩ ala metwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Na utasaidika kutoenda kununua ile fertilizer ya duka. Ni wewe peke yako utajitengenezea kama mwananchi na utapata chakula mzuri. In fact, katika ile mbolea tumetumia imeathiri watu wengi. Hata kama tunainunua, it's very costly na inaleta magonjwa na madhara katika miili yetu. Mimi kile nahimiza Wakenya wetu, tutumie njia ya rahisi kufanya kilimo. Tutengeneze mbolea yetu sisi wenyewe. Itakuwa rahisi, utang'ang'ana. Walany'o wa kũvundĩswa aĩmi ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kauntinĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Lower Eastern nĩ kenda kũendeea na ũthuthya aĩmi kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ na kwĩvathana na kũtũmĩa kemiko ila meũweta kana ĩvindanĩ yũkĩte nitonya kwĩthĩwa syĩ na mũisyo. Aĩmi a ũmũnthĩ mamanyĩw'a ũmũnthĩ makethwa me alimũ ma ũsomethesya ala angĩ, nĩmeũthea kũya nthĩ, kũya mashinani, mambe ũsomethya andũ aingĩ kwa wingĩ, wĩthĩe andũ nĩtwauma ũkyanĩ ũũ wa ũĩmi. Tondũ ũĩmi nĩwĩthĩĩtwe wĩ very expensive, mara fertilizer ũkethĩa ndĩkw'o, na fertilizer ĩno ĩla ya chemical nĩyo yanangĩte mĩũnda, nĩyo ĩthĩnĩtye andũ, ũĩmi ũkethĩa ũlato wa ũĩmi ũkatheea nthĩ mũno. Na yu ũmũnthĩ nĩtwakũna wĩa mũnene, nĩtwamanyĩsya aĩmi maitũ mĩthemba ĩtatũ ya ũseũvya fertilizer. Ũndũ wa mbee, mambie ũmanyĩw'a ũseũvya fertilizer wa kũtũmĩa ĩia, kũtũmĩa mũsele, kũtũmĩa molasses, na nĩ laisi vyũ, tondũ kũseũvya ta 20 liters, twasye 20 liters sya vũũsu, syĩtũmĩa kĩndũ kĩnini mũno vyũ. Wĩ na silingi 600, nĩwaĩlĩte kũseũvya cost yayo, nĩwaĩlĩte kũthooa syĩndũ ila sitonya kũũtetheesya kũseũvya vũũ wa kũĩma ana eka 5. Na ũsu nĩ ũndũ wa ũseng'o, tondũ nĩ foliar ya ũkũna mbemba, ya ũkũna mboso, ya ũkũna mboka syonthe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea Daniel Mwongela, na ĩndĩ nũseo ũkethĩa ĩtwasyokea nĩma ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũkitana na mawalyũku ma nzeve. Ndikunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku kwa 23915, nĩona mũndũ ũkwasya etawa Mũloo Kamende kuma Kangundo Mbilinĩ, na yasya UDA yenda Kalonzo nũndũ nĩmesĩ nesa Gachagua mũnini wa mũsumbĩ ndaketĩkĩlwa ĩngĩ kwĩthwa e mũnini wa mũsumbĩ, na UDA ndĩna sama. Kalonzo minana na Raila ndũkakengwe. Nĩ Mũloo Kamende kuma Kangundo Mbilinĩ. Na kwĩsĩla nthĩnĩ wa page itũ ya Facebook Mũtongoi TV, Ikandi Kang'ati aneenea ĩũlũ wa sivitalĩ ũsu wa Mũsovo Mwingĩ ya Katĩ, na ekũlya we Seneta Kĩĩo aĩva ĩvinda yĩu yonthe. Ndeea na ũnengelelya mawoni maku kwa 23915, nĩtũsyokethetye nĩ kana tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Nthĩ ya Kenya vamwe na ĩla ya kĩthama kya Bahamas nĩmeekĩa wĩw'ano wa kũvingũa maovisi mũsyĩnĩ wa Ilovi na ũla wa Nassau ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnyanya katĩ wa nthĩ ii ilĩ. Minista mũveanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwathingĩlĩĩla kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũseũvya myanya ya ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii ilĩ. Ndeto ila waneena kavinda kala ĩkomanĩte na minista wa maũndũ ma nthama nthĩ ĩsu ya Bahamas, Alfred Sears, nthĩ mũtũi ya Uganda. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Nthĩ ya Kenya nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ya Bahamas kwĩkĩa ũvalosi wa nthĩ ilĩ nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Ilovi wa vaa Kenya na mũsyĩ wa Nassau wa nthĩ ya kĩthama ya Bahamas. Nĩ wĩw'ano ũla watwaiwe nĩ minista mũnene ũla ĩngĩ nĩwe minista maũndũnĩ ma mũvĩa wa nza vaa Kenya, Musalia Mudavadi, na minista wa mũvĩa wa nza wa nthĩ ya Bahamas, Alfred Sears, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaiwe nthĩ mũtũi ya Uganda, mũsyĩnĩ mũnene wa Kampala, na kũla kũendee na ũmbano ũla wĩsĩkanĩe ta Non-Aligned Movement. The collaboration is even that much stronger, and we're grateful for Kenya's commitment to collaborate with us, CARICOM, with respect to Haiti and providing support for the Haitian people. So there are many things that are very practical, very functional, that will strengthen both, there'll be a mutual benefit to our respective countries. Ĩtambya ya nthĩ ilĩ kũkwatĩanĩa, Minista Mudavadi aweta kana kwĩongela kũlũlũmĩlya ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ya Kenya na Bahamas, na ĩngĩ kũikũna njeki maũndũ ma ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii syelĩ. So we have a deed here. I think you've gone through it. Yes. It's to enable us to upgrade our relationship, and I think your desire is to have your High Commissioner in South Africa to also take charge of the Kenyan relations. Yes. And we have acceded to that as well. Excellent. So we want to be able to formalize that. Nthĩ ya Bahamas nĩ kĩthama, na kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kĩ vakuvĩ na nthĩ ta Cuba, Haiti, na nthĩ ya America. Kĩthama kĩla kĩna beach mbanake, maũteli ma kĩũtalii, na kĩna kĩthĩo kĩlũmu, kyakwatie wĩyathi mwaka wa 1973, myaka 10 ĩtina wa nthĩ ya Kenya nayo kwosa wĩyathi. I wouldn't rule that out. Yes. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Minista mũveanĩ wa ikundi na maũtandĩthya manini Simon Chelugui yu eenda ngwatanĩo syonthe sya aĩmi ma kaawa kũtũngĩanĩa vamwe mathiĩ ala mataĩtwe nĩ kana mũvea wake ũmanthe ũndũ mbunge ĩtonya kũthĩnĩkĩa kũvyaĩwa itheka kwamo. Kwĩanana na Chelugui, ũla eĩ ndambũkanĩ kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Embu kũtangaasa mawalyũku nthĩnĩ wa kĩnandũ kya maũndũ ma kaawa, nũwetie kana mũvea wake nũĩthĩwa ũithakya makoani asu mbungenĩ nĩ kana matonye kũthĩnĩkĩwa weũ. Fika hapa sasa, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Onesmus Muthomi Njuki. Pengine tunaweza kupatikana. Societies zote zetu na wakulima wako na madeni mingi sana, wako na madeni mingi sana. Mgeni wa heshima, masociety yetu ni kama itaanguka. Ukiwalipa 80 shillings mwaka huu, next year hakutakuwa na kahawa. Angalia mambo ya factory zetu. Ile mashine ambayo inasaga kahawa ni ya 1950. Indanda iliporomoka ni 1970. Hiyo kahawa itasagwa namna gani leo? Ile shida imekuwa tu Kenya hii na katika Tharaka Nithi hii ni ukosefu wa soko nzuri ya kahawa, ndio inafanya wakulima wasilime kahawa, mpaka wanaing'oa, wanapanda makadamia na ndizi. Kweli ama urongo? Tupatiwe what we call minimum guaranteed returns, kwamba mimi najua kwamba nikilima kahawa sitakuja kuambiwa kwamba iko chini ya 80. Kwa hivyo ile yote nimelima inaenda kwa ile 80 na inabaki na deni ya kulipa next time. Kweli next time utalipa kweli? Utalima kweli? Watu wa cooperative wako hapa. I am sure there are many, many debts they waive ambayo inaitwa bad debt. Hata hii yetu ya kahawa ambayo ilifanyika 70s, 80s, 90s, 2000 na kahawa hakuna. It is a bad debt. Na bad debt dawa yake ni kufanya nini? Tafadhali tuondolewe kwa sababu hatuwezi endelea na hiyo njia tena, ni ngumu. Baada ya mashauriano katika wizara na sekta, tumekuja na bei ya shilingi 80 kwa kilo ya kahawa. And our arrangement is all the paperwork in place, within 5 days pesa iko kwa account yako ama iko kwa simu yako. Mimi nataka kukuomba governor na waheshimiwa hapa, tuorodheshe madeni yote ya mashirika, niweze kujua madeni yote ni ngapi. Tupeleke mswada bunge, waweze kunisaidia kupitisha, ndio niweze kuwaokoa wakulima wetu. Na mathaũnĩ nĩ kana athaũki atano ala maneũkonisye na mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom, ala mesikanie ta Safaricom Chapa Dimba ĩlembeta ya kĩsoanĩ, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata ĩvuso ya kũlika kĩlavunĩ kya Bandari FC kĩla kĩthaũkaa mathaũ ma Kenya Premier League. David Wanyama, William Gitama, Hamis Nyale, Benson Wakalo na Baraka Rogers, ala manathaũkĩaa timu ya Bandari Youth FC, mekwatiw'a kũthaũka ĩthaũ yoo ya mbee ya Kenya Premier League wikendi ĩĩ. O kavindanĩ kau nake Duncan Odhiambo Omala kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza nake nũkwatie yanya ya kũlika kĩmanyĩsyonĩ kya mathaũ ma mũvĩla kya ABM nthĩ ya Mali. Successful. So this time round tukasema lazima na pia sisi tuweze kuregister, tuweze kuingia. So tumeingia, michuano imekuwa migumu, tumeweza kukutana na timu ngumu, but tunashukuru Mungu sababu kila kitu ni Mungu, na wachezaji wangu wamejitolea mpaka level hii yenye tumefika, tunaweza kurepresent Pwani ama Mombasa, na tuna uhakika kuwa tutaweza kurepresent Pwani hapo mbeleni. So naweza sema run yetu bado iko vizuri na form yetu iko sawa. Tuko na uhakika kuwa hili taji tutalibakisha hapa Mombasa na kuweza kurepresent Mombasa vizuri hapo mbele. Tumeweza kuexperience talents mingi, na kwa kusema kweli tumeweza kuona timu nyingi zenye talent nyingi ambazo tumeweza kutana nazo. Unakutana na vijana wadogo pia wanacheza mpira vizuri. So I think we need to do this not yearly, maybe per year mara mbili hivi. I think tunaweza kuspot more talents. So ziko timu nyingi nzuri ambazo pia ziliweza kutoka. Ni ile, ni lazima tu, yani, kwenye mashindano lazima kupatikane bingwa. So kuliweza kupatikana bingwa na ndio hivyo, lakini talents tumeweza kuziona nyingi. Tunashukuru Mungu mahali tumefikia so far, haijakuwa rahisi hivyo. Kumekuwa na challenges hizo games zingine, kumekuwa tukisumbuka na fatigue nini, issue tu nyingi, but kitu moja twaregeshea shukrani kwa Mungu. Then kwa mashabiki ni vile vile tu, tumekuwa tukitrain poa na wasitarajie anything less than ushindi. So far nimekuwa MVP county level, of which ni tuseme ni achievement poa kwangu, na nalook forward upon kwa hii stage ya regionals pia iweze kutokea venye ilikuwa, maanake nimekuwa na good performance before, so na expect nitaendeleza hiyo performance ili niweze kuchukua hiyo MVP pia. Kũngĩ nĩ kana timu ya nthĩ ya Guinea Bissau nĩyooniw'e kĩtoo kwĩyo nĩ